Nyob zoo txog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no tuaj mus saib ko taw qaib no na. Xyoo tshiab na, tsis paub tias ko taw qaib zoo li cas na. Sab no ces uas nws nrug na, sab no na ces nws puab puab tib si na. Kuv mam tig rau peb sawv daws saib na. Sab no ces npuab kiag li no na. Sab tom no ces yeej npuab kiag ntag na. Sab no ces muaj ntsis uas tsis tshua npuab na, ces tsis paub tias zoo cas na ko taw qaib na. Nej cov paub lub no ces comment tuaj na. Ces zoo siab ntau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus saum rooj saum cua. Tsam no tsis tshua pom tseeb na, ntsis nphob tsawv na. Zoo li no na. Txawm tes tes no saib muab hau ntev zog na, ces cia tawg pleb no na. Cia tu no lawv muab hau ntev zog na. Sab no ces tsis tshua npuab na. Ces nej cov paub ces comment tuaj saib ko taw qaib zoo cas. Nej saib tus ko taw qaib no thiab na, to qhov tib lub qhov na. Nej saib yuav zoo li cas na. Ko taw qaib muaj ntsis uas nkhaus na, nkhaus rov pem no na. Nkhaus rov no na, tsis yog nkhaus rov nram no na, nkhaus rov sab pem no na. Mas tsis paub tias zoo li cas na. Ces kuv mam tso rau peb sawv daws saib. Ne, nkhaus li no los tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Nej twg paub ces comment tuaj. Tam sim no ko taw qaib los zoo no, tib lub ko taw qaib xwb na. Ces hnub no kuv los thaij no peb sawv daws saib xwb, mam seb cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv. Nyob zoo peb sib ntsib dua.